الحباب يتمتنا اسماء الزفلة ون مرحبا يسونا الزلات مارا بذي سنات مرحبا يسونا لا كوفرتوريك سبيسيال بوساقي 13 سنة وسكوسمي إل زيريين اختارون أمكي تقارن أمكي تقار وذافو اختارون لا ريكونسيلاسيون على الميثاق على المصالحة والميثاق الوطني وكي باش انجمعني الجزائريين باش نقفلوني الجزائريين الجزائريين النظام وامسامحون ونقفلون هذا عشان مره دي تمورت جي وني تمورت وجي ذا البيوت ام كيدنا وكيد سيرم لا ريكونسيلاسيون اجين على القانون اكيد سوف انا كذي 2005 13 سنه سكوسمي ام كيدنا فوطا فلاسي الجزائريين فنخدم بيلون مزمع دينيغ سنة بوض المصالحة قادرات بوض البغينس دراي الجزائريين فرحان في حالات ثانية بوض الجزائر دراو قادني عايشين ديال دي التسعينات عايشين وسان إيفركان وسان دي زكواغان مزمع دينيغ سيدا من الجزائريين هدرات ورا مقفلا هدرات ورا قفلا الجزائريين دا عايشين وقدو قادني أيضا وقي بلاك دا سقسينا طاس وقاي قشنا كذا ذي جزارفان بومدان وثانية طاس بوغادي عايشين يسوفنا ذي الوقت اني مازالت نتسوفنين ثورة كان تولي يا لارفا يا السمانة تولي تيلاوين مازالت تتصفات رفارة باش نوتي تحوس فورا ونسيت تحوس فورغاز نسيت مازال لي زونكاسيون انترناسيونال من امنيستي انترناسيونال من لويني مازال هنا طالفن لا فيت طالفن تي ذات عين ضران ذي التسعينات الجان ايضا قال ذافو كوموم يبود لامان الرفراف يحبس نعين قوس والجزائريين مازالت انت عايشين خير بالتسعينات ني ولاش كوموم البومبات ني ولاش الرفراف ني من الوقت ني وكي بالك الخمطه مقرات مزبوط في اللقاء وقال لا نكيدس وقال طلبنا كادس في ديمانز العهد الخامسه هنا بالنسبه لك البلو كرون بروجيك خل مزبوط في اللقاء ذا المصالحه كي ار دي بوي تكي تمثال بوساكات مثلا نولي البينو قد نوكرا اي مغناس نجزر فان بومداني مغناس الساتيت وقد يعيشون ذي الوقت هنا دينينا ثم غنين سنة في القانون قوس الفرحة مقرانا اذي لو كذا ساقيق مثلا ما حرز بيش وقد مغناس يكتوسن اني انا نزر فان بومدان سيف قايت اسي ما حرز الزوف لك ما سمح حرز بيش وزعما يلكو ذي ما حسبوش دا انا بالك غادي نطرد عن نساك مثلا نهار سقي ما مرت وكذا ما غناش سي سي فرنسا سي رزق زوف لك زوف لا وانا زول لك وكذا مثلا نهار سقي ما مرت زول سليم زول لك وكذا تولين ودي تبع عند بلاديش كاينين المغاربيه زول دا انا اللي زافيتيني زول حمانك ما سي رزق تام زود كان اثمن زود كان القانون قد خل من دي 2000 اختارون مزما دينا غير الجزائريين تم زود كان يعني كشيني رايك في القانون نجي قبل ما نوضع لي ريزولتانا قبل ما نوضع البيت للقانون نجي كشيني ام كي تولاض القانون نجي واسك اشو المعنى الناس ام كي تولاض شي تقول نارو ساتيد الوقت ني اي القانون نجي ني يساد في وقت يساد ديال ديبي دي بريتانيا 2005 2006 مي افون القانون نجي ني الى القانون الرحمن اللي خدمني كان سلواي اليمين ثروا لابري لسي ديفلوبي على القانون الوئام المدني لا فان لا كونكورد سيفي لابري لا ريكونسيلياسيون ناسيونال توت فورم دو ريكونسيلياسيون دابور الى قد تخدمت سي فري لا ريكونسيلياسيون يونيو يوغارا باللي كي مزال مخصما مصالح يونيو يوغارا تاكينيا مي بصح اقبل المصالح نسين يا قنزر صح يا قنزر 92 ايميد 98 من غرقان اللي راني بدوني اللي فوق اللي فوق لا غير ني لا الشوا اللي لا اللي تموتنا الا كان زهر ما كيديوش ما كيدير روح هو اللي ريسبونسابل في الناس واش غريت فاكني استاد ديال يا قطاس تمثال على تستهمن ارتورا ارتورا وتستهمن على ديال جيليان تورا لا ماجوريتي فاهم ماشي لا ماجوريتي مي ان سيتان نومبر اللي ظهران اللي ظهر كينيا وتوصل ظهرها دونك يكون يتم سلامة كينيا ظهر وتبدا ذاك افيك لا فيريتي صح جوستومون دوغال دوغال في لا فيريتي دوغال في لي ديفوك سا القانون كي بصح قبل ما نوضر دينا البيت يعني برانسيبال مكيد ناني وكاد يدخل من القانون هكا يدخل القانون كي من زوت لانك فانا دوين لامان فانا دوين ستابيليتي ديجا هضره بظن روسي لما جي هدرا الجيريه تاشي دي لما نكني لاق الحال وتاشي دون جون ستابيليتي اكيد انه هنا دي 13 سنه فوقي لا ستابيليتي بارابور تاع شارع لا غير في 10 زاني 90 اوني با دون ليماج دي زاني 90 مي دوبي 2000
طروان 2014 قلنا اون افي كو كوميم دي زاك تيرورست يعني التيروريزم كي سارك كومبليتمون اون افي كو ماشي ما كان الا دون لي زاني 90 ولا بلي كاتفاس لي تيرورست يلين غير وزرار يديك من مالوريزمون وغالا ساعنا بوكو بلوس دو دروا كو لي فيكتيم كي سار غرون بروبليم دونك ابري الغرون بروبليم تموتنا سي با il y a un système de gouvernance actuellement qui se pose comme un grand problème. Ça veut dire l'insécurité, c'est pas là, ça veut dire le house est là complètement, mais actuellement, le problème israélien, c'est un système de gouvernance. C'est qu'il a quand même besoin d'installer un système de gouvernance. Très bien. Si on m'a dit que le Kodi, Mahrez Bouch, si Mahrez Azouf, là, Mahrez Bouch, زعما بالك لوغ في هذا التليفون قماتنا ما حسبوش هادو غالا اسي رزقي ما مرت يعني تورا هادو غالا غالا نيض ثيذت يعني يا طاسي دينا القانون كي خدمت باش تسير دون ماز ما دينا سير دنيا خصنا بوكادي حضر بوكادي يشاركون دي اين عاشن دي تسانات دي سين حريشن وكادي يولينا روثران او كادي ايلان ذا فير اللي ماساكر سيسم القانون شين يعني تحصل يعني كومم القانون كي الكوفر ماز ما دينا لي كريم للتسعينات وي القانون الجنس افيكتيفمون هي دي كريم دي التسعينات يا با مال يا دي ملي سميث لو شيفر اوفيسيال يهضر 250000 مور 250000 مور لا نويد نغاني افيكتيفمون طاس ديك السنين نغاني تيرورست لي اسلاميست لا غفيرمين ديالنا وي لا نويد نغان لي ميليتير فبدير لي ميليتير لو ريجيم ينغالي لي اسلاميست نغاني دونك ا بارتير دو لا كلشي ديال الواي كنا لا ريكونسيليياسيون ناسيونال وني نغاني نغا كلشي سادي اون ا توي باسي اي اون ريبار ا زيرو سي با كوم سا كون بو فير لا كومون كون في لا بي نو لا بي قد خدموا بالحق اش قدران فاش كنت قدرا لي ريسبونسابل يا دي ريسبونسابل بوليتيك سور دو 250000 مورنيا ايش شو شو تطفنا لا ريسبونسابيلتي يا دي ريسبونسابل بوليتيك اما الحكم اما لا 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 الاسلاميست اما البارتي الفيس وكنيس دي غران ريسبونسابل لي ريسبونسابل بوليتيك كني قلان السبه 250 نايف ال 200 دونك اشو غار وكنيس طفنا لي ريسبونسابيل ترا بيان ترا بيان يا دي ريسبونسابل ميليتير دون لي دو بون طاف الامير نزار الامير يروح مع دليل مرزاق يروح دار لا تيليفزيون الى بارلي كومون كي لا تي ان ميليتير اي ال باس اكتوالمون كوم اون بيرسون بيرسوناليتي ناسيونال سي غراف طرابيا قيم كا سي مامار تاع قيم كذي نايك دوغال ارت مسالني اظن كي ذيك مس مارس بوش بالك في هذيك ديس ان شاء الله سي محرز الو ازوف لك ازول لك ما عطاك الصحه ثاني ميتيك سمحنا غير لا كان قلق في لوك التليفون سي محرز انا دوغال القانون كاين لا ريكونسيلاسيون ناسيونال شيني تاع من زوت سيتي كول بوت ايمي فوطان الجانين في لاج ديال الوقت اللي اونكور اون دوزيام فوا سلمي فيك سليم ميرسي اونكور بور لو شوا دو سوجي بون جو بونس كي يقوى يقوى في لاج مسلاي لاش كونسيلياسيون نون سولمون بار les victimes de la tragédie nationale, de la guerre civile qu'on a vécue depuis 90 ans. Ah, parce qu'effectivement, de temps en temps, on écoute, on entend, il y a des actes de terrorisme. Donc, malheureusement, c'est une fête naissante, il suffit justement de rappeler qu'il y a quelques semaines, des gens, enfin, des militaires ont été assassinés à Stikida et à Sidi Blaye. Enfin, ça ferme la parenthèse. En tout cas, il y avait un débat juste après l'ordonnance numéro 0601 du 27 février portant mise en œuvre de la charte pour la paix et la réconciliation par les juristes et par les. Mas Mahaj Bouish الوغ في التليفون اللي ماتنا محرز بوش زهره بلاك سي انتي كتناتي تفون سي دوغالا غوك ماتنا سقيما مارت سمحي كان كيفا دوغالا غار لا بوزيسيون الجزائريين الوقت كي ايمي عطاسيتي ولان الى الخصاصه مقران ديال
دي لا شرطه قلت لك شيت نادى اني لا قتيت يعني تورا كشنم تورا شو لا القانون نقي شو لا قذف الدرن ديال القانون نقي شو لا شو القانون نقي لا قن باش نزاتي ضد هذه التساينتك القانون الى قني لقت ولا نزارتي في التعينات الى قت ولا ودي لاند ريسبونسابل ودي التعينات ني قت نوي نيجيريا اظن مثلا شنو دي قلنا ريستورون غار التعينات ني شنو غار يقول نيجيريا دوني زاني 90 اصلا ادمشن على جوجلاتن ميوزيون جوجلاتن نظرا لي كونديسيون ام كي شنو غادر نعشيت انت لي لي زاني ني ماذا قال لهم نظرا افاش فين غادر لنا ام كشغار دونك اون بو با ان كذا سوون اون بو با ايفيتي لي ديسيني نوار ام تي غينينا لي ديسيني روج ام تي غينينا وزيرنا لي ريسبونسابل الا قد بانن لان دي ريسبونسابل سي با كوم سا دو سارك كي كوم سا لي زاني 90 سي با ان تروبل مونتير سي با ان تروبل مونتير سي با سي با دي زينونداسيون لو كاسيني يا بيرسون ريسبونسابل يا دي ريسبونسابل ميليتير يا دي ريسبونسابل بوليتيك دينا الا قد يقى دوكلن وحف ما الا قد دا مسلاين نو جو سي با كي لا قد يقم دونك ذا كيني غير غادي وزيرنا اي نفس شو غاسوي في ناس نفس وكنت غايد وتعشر اون دوزيام فوا لي بروبليم كاينين تو لا زيرنا دو كون بروبليم ديال لا با لا ريكونسيلياسيون استادير سا سي انكور بوكو بلو غراف سي كو لو بورو يوغا لي صعب بوكو بلوس دروا كو لا فيكتيم نولت نولا باغ اكزومبل لي دروا كان اما ويدوين غار وزرار اما ويير مي لي فيكتيم دو تيروريزم تقول لي موسن اون اون بارل بلو صايي لي فيكتيم روح عندكم ما كنا ناس دونك سي سا سي لا جوستيس لا لوا دو لا ريكونسيلياسيون ناسيونال سي لا لوا دو بلو فور سافي دير يا كيلكان كي ابري لا بار كي ابري لي زار اي لي فور دونك بور سميتها ما كنا ديال نزاو كنا في السوسم يا قاس نفك الحقيقه في السوسم باش نفك كل شيخ نفك كان يبغى هذا راه كيف كان هذا تهنيا وين وانتفار لي زار ونا ونا دونك اي بوز با بروبليم دونك ونا ونا اكرازي دونك سي سا سا بوز ان غرو بروبليم دو جوستيس سادير ال فاليد لا ريكونسيليسيون ناسيونال ال فاليد دون كيلك سورت لو دروا ا لا فورس دابا دير وقت ما تبغى تاوري حقيقي زعما تاكينير في السياح ترى يقال ذلك محرز بوش ان شاء الله بارك في ذاك السلاك نلاق الحارس ما هجمو شغالي في هاتك مضاولي سمحي يكزمان على الخير ذوك يذيك شي ثلاثة هضرات في القانون لقينا على شات لا كونسلاسيون كيكلان ذي مكيدنا 13 سنة في الناس شيني شدنا ثلاثة مضاولي باش تفهم تم اغنينك لي بوت يعني لا شات تاكيد الوقت Voilà, depuis en tout cas la mise en œuvre de l'ordonnance 00601 du 27 février 2006 portant c'est-à-dire mise en œuvre de la charte pour la paix et la réconciliation, il y avait un débat assez acharné, assez énorme au jour d'aujourd'hui. Non seulement par les militants, par les juristes, par les victimes de la guerre civile, par de la tragédie nationale, comme ils ont l'habitude de la dire, mais cela... On n'exclut pas effectivement certains éléments. Le premier élément, et il faut dire, en tout cas, il faut le dire, que personne ne peut être contre la réconciliation. La réconciliation, c'est un principe fondamental, important, qui appelle à la réconciliation. Je pense que c'est un chemin vers un dénouement, vers une possibilité de trouver les solutions. Mais en tout cas, la réconciliation ne s'applique pas à n'importe quel moyen, à n'importe quelle politique. Deuxième élément, je pense que la charte, la charte pour la paix, je pense qu'elle pose déjà un problème par rapport à certains éléments, beaucoup plus juridiques. C'est-à-dire que l'arrière-pensée n'a pas été prise en considération, parce que tant qu'on n'a pas expliqué les raisons de la guerre civile, de la tragédie nationale, tant qu'on n'a pas expliqué, on n'a pas identifié et personnifié les auteurs de cette tragédie et de cette guerre civile, c'est comme si on n'a pas fait grand-chose. D'ailleurs, à mon avis, c'est ce qui a été fait par rapport justement à la charte. C'est-à-dire qu'elle n'a pas pris en considération les causes qui ont mené à l'émergence de cette guerre civile qui a duré pratiquement 20 ans. Donc les raisons n'ont pas été expliquées, les acteurs n'ont pas été identifiés et personnifiés.
Donc, l'arrière-pensée de la charte, c'était beaucoup plus surpasser et dépasser la crise politique et militaire et, je dirais, idéologique qui a mené directement, à qui ont mené, en tout cas, c'est des facteurs, à cette guerre civile. أعرفنا سلاح بعد سنة سمحنا سن نقرأ وقت خلق نتيد باش سمحنا باش يعني كومبونسين اي مستعملنا القوة كش شو دين هذا ذي لاناليزك oui il y a oui effectivement il y a une part de vérité dans ce qu'il vient de dire lorsqu'on ne prend pas en considération lorsqu'on n'identifie pas les acteurs c'est on rentre dans un blanchiment d'histoire c'est comme si on blanchit les crimes des uns et des autres. Le texte, le Canada, par exemple, la Salim, le chapitre 1, section 2, l'article numéro 5, numéro 6, numéro 7, numéro 8. Les articles-là, ils parlent de l'extension de l'action publique. D'ailleurs, il y a Khanzar Belli, les articles-là, il y a le chapitre 1, Karnak Belli, c'est une extinction de 6 mois, c'est-à-dire depuis la maison. En œuvre justement de la charte, c'est-à-dire dans la charte, elle a été, le référendum c'était le 29 septembre 2005, la mise en œuvre a été faite du 27 février 2006. Le chapitre la section 1 du chapitre 1 parle de l'extinction de l'action publique, ça a la durée de 6 mois, c'est-à-dire mais il a eu les armes contre Narine Ghan à Ikhdem, effectivement, ça a 6 mois qu'un Bachir a réglé Imanis par rapport justement aux articles de la réconciliation nationale. Mais qu'est-ce qu'on a constaté? On a constaté que la mise en œuvre justement de cette charte allait au jour d'aujourd'hui. De temps en temps, il y a des journaux, avec la télévision, qui ont irhabit Tahassala à la. C'est la justement, deuxième élément, aussi Mamad peut-être il a raison, le Canada donne effectivement le dernier, l'article numéro 5, numéro 45, par exemple, le dernier chapitre, le chapitre 6, aucune personne n'a le droit de poursuivre en justice, c'est-à-dire soit individuel, soit collectif, c'est-à-dire les forces militaires, la sécurité, etc., par rapport à un point qu'ils appellent nous, c'est qu'ils ont défendu la République. Il a raison, effectivement, Mamad, parce que le Canada, depuis la mise en œuvre de la charte de la réconciliation nationale, ceux qui ont tué au portant la charte, elle est claire par rapport à ceux qui ont commis des massacres. C'est-à-dire, on a entendu des gens, des massacres, ils garantissent d'Ainané, qui sont des terroristes qui ont tué des gens, mais malheureusement, ils ont bénéficié justement de la charte. C'est vrai, lorsqu'on voit Toura, par exemple, il a cité tout à l'heure Mamad Madanin Zarag, il n'est pas le seul. On les a trouvés que c'est des gens qui ont bénéficié des privilèges, c'est des terroristes qui ont bénéficié des privilèges. Et malheureusement, les victimes, ils souffrent malheureusement, surtout les disparus, parce que je parle des disparus en particulier, parce qu'au jour d'aujourd'hui, il n'y a aucune vérité et justice par rapport à ce cas. Donc, d'une manière générale, le principe de la réconciliation, il est fondamental, il est important, philosophiquement, il est extraordinaire, il défend des principes et des valeurs, mais est-ce que la réconciliation en Algérie, elle a été faite de la même façon qu'elle a été faite, par exemple, en Afrique du Sud, ils ont identifié les acteurs de la guerre, et par la suite, ils ont mené une stratégie pour la réconciliation. En Algérie, au jour d'aujourd'hui, il y a des points noirs non élucidés à nos jours. D'ailleurs, il y a que de l'article 45 du chapitre 6, le dernier chapitre de la charte, il explique d'une manière très claire, c'est comme si le débat est clôturé sur la guerre civile. Très bien, très bien. Toute personne, que ce soit militant, politique, victime, il remet en cause la déclaration de la charte, il est poursuivi en justice. C'est pour vous dire effectivement la logique du pouvoir algérien, c'est de clôturer le débat autour de la guerre civile qu'on a vécue et bien sûr clôturer toutes les poursuites judiciaires à tous ceux qui ont mené cette guerre civile, ceux qui ont provoqué cette guerre civile qui a quand même
في 250 مورد و 20000 ديسباري تربي يقم كانوا كذي مثلا ما حسبوش ما ساكلي عبد الله وكذا ما غنز ساتيدا انا كذي سيتي زيوج ساكلي زوف لك اسلام ما زوف لك وازلم اسلام هيك ما يعطيك صحه مثل هذوك الناس تم زوت كشيت ازراغ تي تي اكتيف ديال الوقت ني بالك زعما تحوزك الميثاق على لا شارتي كي نمك ولا دبور لا شارتي كينا الميثاق المصالحه قادره حاجه الهان تبود لا ما تبود لا ستابيليتي تمرت النار في التوالين ام دبر انت مرت الوقت ني بسم الله والحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله السلام عليكم الزوف اللون اخويا سالم يعطيكم الصحه مي دزموري أجمع سليم ميثاق المصالحة الوطنية تيكركاس مقاربة أمنية يعني ستون أبروش سيكوريتير ماشي يون أبروش بوليتيك مبدئيا بتنهضر في المصالحة إلى أبحضر خصيما المصالحة إقلو خصيم ماشي بار ديكري قال البريزيدون دي سوبان ديكري نخدم المصالحة هكا غادي نخدم البونو دي كيفان تساهمني في الشعب بلطيف وخلاص نو المصالحة هذه اللي خصيما ستي لي قال يخصم خويا سليم يخصم كاين المصالحة ونفهمها راه هذا الوثن نضرب اللي لا نوقاف يرفض السلاح لا نوقاف ضحايا لا نوقاف يك بوسان وغير النذر في السلاح ويقال يبوز انا ضرب السلاح وقال يخدم سوا غيث الميثاق كي يغلو الضرب بالضرب يولكن ولا شوفني شرعا ولا شوفني قاربا ولا شوفني نافين سورتو الارتيكل من مغلظه 45 كيدينا وزبير ضان تبع اون جستيس هذا ضربين لا بوليس ما يون في الحكم خاص ثوال هذا كيخدم في سوا غيث دونك ميثاق الصلح كي المصالحه يغلو الضرب يعني ستون مقاول امنيستي ايمانس امنيستي ايمانس ومن بعد وقف ضرورا كاين لي لاسيسن اون بريزوني بور 4 اون ومن بعد ليبيري بار لا جوستيس الجيريان انوسونتي ريلاكسي بار لا جوستيس الجيريان وتسدنا قانون الصلح والمصالحه وغندو ديرنا راه اصلا وديرو لاكسي دو لا جوستيس الجيريان تو كوم وقال بغينا الصحراء لي كونت كونسونتراسيون ديرنا راه سي تادير قانون الصلح والمصالحه ياكي قانون المصالحه لا شارت بور لا ياكي ودو ديرا راه ودف ديرا راه وقال لي فيكتيم وقال الظلم الظلم الدوله سوا وقال وين الحبس وقال وين الصحراء ودو ديرنا راه اصلا اي غير ما كنا ولينا راه ولاش ميم با ان ارتيكل هندي فيدرن وقال لها الحين ديال الصحراء ولا اقمثنا اقمثنا كلاش دارت مغلية وكي دي زوار مسما مارتينك يعني بالك القانون قال كونتريست كومبونس الهديه وقال لنا انا يقال في السلع وقال لنا قدر ارفرفن صب نسمح ناس خاطر استعمل القوه يعني وقيست ان فاسون دي دير كم كون استعمل القوه هذه ربح هذه ثمرت لنا شو دايت مغلي هكيك شيء يعني اتفق توالي داك يا لو ما تعرضك ما توالي داك ما تخدم الاناليز كي سي بيرمي تخدم الاناليز كي خاطر حسين اي تحمد فلاسي فوربي لانك انك لابي كي سي تون امنيستي اونتر لارمي اي جروب ارمي يغرسن فما تشاور مع امنيستي الارمي اللي جروب ارمي دونك وين وين يرفض السلاح يلغى و ادي ولا سكن ادري ما ديوال وخامس بلاك سكن خدمنا سكن سكن ريكومبونس وين يخدم السياسه ريسبي دي لوا ممنوع هذا يخدم السياسه ممنوع هذا هو النشاط السياسي ممنوع هذا يخدم هذا يهضر جرنون هذا يهضر راديونا هذا يفوطينا هذا يترشح ممنوع لانه رجل سياسة سيتو فيكتيم هذه خيمة كان فيكتيم افي وكذا لما يخدم في وغيس يخدم في وغيس يخدم من خسرة وكذا نين ولا شوف نقار من مثلا دونك لكن دنا بالضرب ضرب ضرب دائما نسن ولا شوف شني شرعا ولا شوف نقار من دونك شغل امنيستي كان خويا سليم اخذوا ذا زايرين يقلي فيكتيم
وتكان انا غير الصلاح كي وتكان انا المصالح يكون انت عني راك تنسال الناس الاخر والناس اللي بعد. تربي تربي قم كاك وداك مثلا كاين يعني كذا هذا غلا غوكاك مثلا عرفت ما مرت هذا غلا توجور يعني ترى بالك تقرب شويه الوقت كانت شي شكه ترى تولي مزين بالك واش نراد الوقت ني هذاك الشيء تحوص يعني الى ان مزينه كينا لا جونيس كي تموتنا فهمون المعنى لا ريكونسيلياسيون اسك اومنون سياسك تحوص يعني اسكو ناي دو كي مزما دينا لا جونيس كينا في لا ريكونسيلياسيون تقبلن اثمات السنه دي لينا تقبلني الجزائريين انا 20 مره دي دي الرحبه يعني يستحوص داك الشيء ثم صدقيت لا يثمرتنا اسكالي لا ريكونسيلياسيون اسكالي سولو تيرا مزما دين مسما مارت ساس قمة مرتا تسلط زعب بالك ما اسمى مرتا تسلط زعب بالك اتمنى السيناد وانا السيناد وانا ما اسمى مرتا تسلط ما عليش بالك السيناد تيك اتي تفن تيك اتنان اثمتنا سي ما هزبوش هدو غالا غورك يعني لا بالك شيني ان طونك ميليتون دي دارو دي لوم عطاس عطاس لي زونغاسيون كي الانترناسيونال ام لامنيستي انترناسيونال ام يمن واتش ام لوين اذا نوني وتنسلق صح في لا لوا يكينا في القانون كي قان يعني القانون يخص واتاس ولا دي زاميليوراسيون كتشينا اون طونك شينا اون طونك ميليتون دارو دو لوم كاسكو الفو فير يعني بور اميليوري اون لوا امتي كذا كينا القانون كي حوزاتاس تزاري Merci beaucoup, Salim, le fait de parler justement de la possibilité d'améliorer le texte de loi. Je vais répondre à Salim à cette question et nous avons une petite analyse sociologique à Salim à Félix Djen, à la fashion et à voter la réconciliation bien avant déjà la concorde civile et par la suite à la réconciliation. Et nous avons effectivement qu'on a vécu, enfin, les Algériens ont vécu pendant plus d'une décennie une guerre civile atroce, c'est-à-dire il y avait des morts, il y avait des disparus, il y avait les bombes, il y avait des explosions, il y avait des gens assassinés, il y avait des intellectuels assassinés, il y avait, c'est-à-dire effectivement que l'Algérien, c'est-à-dire il s'offre le principe de la réconciliation sans poser des questions politiques sur les textes de loi. Et ils ont bien évidemment la logique globale, elle nous explique effectivement le degré de la peur et le degré de la situation de désespoir. Il y a les Algériens, moi-même j'ai été petit à l'époque, il y a certaines images tout à fait choquantes. Donc il faut aller vers une analyse sociologique, c'est-à-dire des facteurs qui ont poussé les Algériens à adopter soit le texte de la Concorde, soit le texte de la réconciliation. Revenons maintenant à la question de la réconciliation nationale. Miracle effectivement indulé, mais la réconciliation nationale, elle est quelque chose de fondamental, d'importante et d'extraordinaire. Mais est-ce que le texte, il a pris en considération toutes les parties victimes, bien évidemment, de la décennie noire de la guerre civile? Bien évidemment, il y a beaucoup de catégories qui n'ont pas été prises en considération, elles n'ont pas été prises en charge. Il y a une précipitation politique de ceux qui ont mis en place cette charte pour clôturer le débat national sur les causes et les raisons du déclenchement justement de cette tragédie nationale. Quelles sont maintenant les améliorations qu'on peut apporter justement à ce texte? D'abord, on dépasse l'idée de la réconciliation entre l'armée et bien sûr les terroristes, c'est-à-dire les groupes armés. C'est-à-dire qu'il faut aller vers quelque chose de plus réel, de plus logique, au lieu de prendre en considération, bien évidemment, les deux parties soit bourreau, soit victime.
C'est-à-dire, les institutions de l'État, elles font le travail ensemble en termes d'identification des acteurs, en termes d'identification des raisons qui ont mené vers la guerre et aussi inclure toutes les parties victimes, bien sûr, durant la décennie noire. Parce que la tragédie nationale, mais c'est qu'un des terroristes et des militaires. Il y a le peuple en place. Et le peuple, c'était bien évidemment des catégories. Je vais citer des exemples. Nous avons les familles des disparus, c'est-à-dire les disparus d'une manière générale. Nous avons les kidnappés, nous avons les femmes violées, nous avons les enfants illégitimes, ils deviennent malheureusement des femmes violées par des terroristes, malheureusement. Il y a bien sûr des gens qui étaient victimes d'un abus de pouvoir, des gens qui étaient victimes, par exemple, il a une tendance X et Y, il est déporté, ils l'ont torturé, surtout les gens torturés, victimes innocents, victimes bien sûr. Donc l'élargissement de la réconciliation nationale, c'est par rapport à toutes les catégories victimes, bien évidemment. Nous avons des gens, Salim, qui ont travaillé et qui ont perdu leur poste d'emploi parce que l'usine est minérale, etc., etc. Il y a 10 catégories qui me paramènent. Donc la réconciliation nationale, elle doit s'être faite, elle doit se faire autour de toutes les parties prenantes, victimes en arbourou, bien évidemment, à condition, bien sûr, d'exclure toutes les personnes qui ont commis des massacres et des viols collectifs. Malheureusement, on constate que c'est rare, en tout cas pour le moment, des exemples, mais les militants ont des exemples, malheureusement. Il y a des gens hésités derrière des massacres, ils ont commis des explosions, des bombes artisanales, mais ils ont bénéficié justement de la réconciliation nationale. Et pourtant, il y a un article, l'article 10, il est exclu de la réconciliation nationale, toute personne. Ceux qui ont commis des massacres collectifs et des très bien. Par exemple. Et pourtant, ces éléments-là, ces personnes-là ont bénéficié. Ce que je voulais te dire, Salim, d'une manière claire et nette, en une phrase, la réconciliation nationale, sans pour autant prendre toutes les parties prenantes, c'est une fuite en avant. Très bien. Si Karim Kibir, tu as dit que nous avons dit Karim Kibir, nous avons dit des libertés, c'est le Zahir. Si Karim, est-ce que tu as dit que tu as dit que tu as dit 13 ans après mes votants d'Algérie en 2005, la charte de la consolidation, que tu vois là déjà les résultats de la charte que tu as chez nous. C'est-à-dire les résultats, je crois qu'ils sont un peu d'ailleurs, enfin, de façon globale, ils sont partagés. Bon, d'un point de vue, quand même, c'est-à-dire la réduction de présence terroriste, ça a vraiment diminué. Il faut bien reconnaître qu'aujourd'hui, les Algériens peuvent voyager de nuit. Il y a beaucoup de choses, en tout cas, pour qu'on en dise. C'est-à-dire qui a été réalisé en termes de retour de la paix. Mais ça demeure insuffisant parce que la paix, la stabilité, elle est entière. La deuxième des choses, c'est-à-dire elle n'a pas permis de réaliser une véritable réconciliation dans le sens indien. Toutes les questions ont été réglées, notamment la question, par exemple, des disparus, par exemple, le fait qu'on empêche, que ce soit pour la presse, pour les historiens, c'est-à-dire de parler de cette période. C'est-à-dire, c'est comme si on décide de tourner la page, mais on l'a tourné d'une façon de force. On tourne la page pour protéger des gens, pour protéger des personnalités. On tourne la page à Nibashantou. Je crois qu'essentiellement, dans son esprit, la charte, elle est venue justement
pour effacer une période dont on ne connaît pas, c'est-à-dire tous les secrets, toute la situation, parce que la véritable réconciliation, pour que les gens, c'est-à-dire vraiment se pardonnent et se réconcilient, il faut que les gens connaissent ce qui s'est réellement passé. Il faut qu'il y ait une justice. C'est pas par un texte de loi qu'on décide de tourner la page et qu'on n'en parle plus. C'est pour ça que Kara, c'est-à-dire qu'il y a une partie quand même qui est insuffisante dans la manière dont on présente aujourd'hui le retour de la peine à les acquis de cette réconciliation. Il y a une forme de c'est-à-dire on pousse les... Il y a une espèce de refoulement qu'on a décrété pour que les gens ne regardent pas. Mais malheureusement, je crains fort que les traumatismes nous vont déclencher plus tard parce que les Algériens ne connaissent pas réellement. Justement, c'est quelqu'un qui dit que nous avons fait la réconciliation. Elle est forcée parce que la réconciliation est peut-être une réconciliation, peut-être une réconciliation politique, une vraie raison de la tragédie. Elle est directe le résultat. On va être en réconciliation. Je cherche à dire la Tamorie. C'est une fausse réconciliation parce que la réconciliation de deux parties qui ne représentent pas toute l'Algérie de l'Octane. Bien sûr, mais encore une fois, c'est qu'on ignore même si là, c'est dans l'énoncé, c'est-à-dire elle visait à rétablir la paix, mais encore faut-il que les gens connaissent ce qui s'est passé. Or, cette période, on l'a mis entre parenthèses. C'est-à-dire, on n'a même pas le droit de parler ni de fouiller, ni d'essayer de comprendre, ni de ce qui s'est passé. Parce que ça demeure quand même une période tragique pour le pays. Il se passe énormément de choses. Quand même, je ne sais pas combien de milliers, on donne à Chine 150 000 à 200 000 morts, 30 milliards de dollars de dégâts. Il faut bien situer les responsabilités. Il faut que les gens connaissent les familles qui ont disparu. Il faut bien qu'ils connaissent le sort de leurs enfants. Il faut que le bourreau, celui qui a pu, doit affronter sa victime. Le pardon ne se fait pas comme ça. Très bien. Il y a des familles, par exemple, qui n'ont pas été touchées. Moralement, je crois que ça n'existe dans aucun pays. C'est-à-dire qu'il y a une partie du peuple algérien qui a voté pour la charte pour pardonner à des gens qui ont été coupables d'actes à l'égard d'autres familles. C'est-à-dire, c'est comme si Lyon n'est pas touché complètement, il a eu la chance. Mais il décide aussi, il apporte sa voix pour pardonner à quelqu'un qui a porté à préjudice. Très bien, très bien. Si Akhil Abdallah Doual a remarqué que M. Tegin attache une impression que les organisations internationales, l'Amnesty, la Human Watch, même les Nations Unies, ont fait une sorte de scène contre la loi. C'est une victime de la loi. Les organisations qui ont choisi de miniquer les dates, la loi, qui a fait l'améliorer, parce que nous avons fait une mise à nous. اه مساليم باش نهضر في لاميليوراسيون الا قاسي لي النيه الا قاسي لي وجدت ترى كتكون شان النيه انا الصلح شان فهمنا سوا غير فهمنا شو يعيب او ودود شو تيود المصلحة كي شو مازالوا سيد بويثارا الضر الا قاسي النيه وذا سولنا وكل الاطراف المعنيين وكل كونسيرني هذا هضرني السن اظن شغل السن اشوف ما تغلب ترى ما نفع عندي في الارتيكل دي 47 بغلي دار 47 فينا اسل وين تقدر ورث الحق وكن
هذه الست المصالحه هي كي غاتينرني غاتيسي مهارات هذه بالذكرى الحوايج هي انه يسعى البوفوار باش هذه السولي يوضو دابا ريفيروندوم يسعى لاطاس لي بوفوار واش لي بوفوار خطر لي بوفوار داروا دونك من كلشي كفوس نسي قلا ما الا فريمون سان لي يعني هو كان هذا فرون تمثال زين سهل الماضي ماشي صدو مون طون قال يعني صدو مون مثلا لي نيغوسياسيون في مقارنين هذا وين تسرح سبوكا سي لونو ناشو زين سهل الماضي ما الا سان لي لي بروتاغونيست الان هذا المسفى اللي يسن لان الحوايج جبرنا تفروني بسبوات لان الحوايج جبرنا تفروني عامين لان الحوايج جبرنا تفروني خمس سنين المهم اشقى بلان كان هذا فرون تمثال لان اطراف مستعده يعني ولكن ادعونا سي الجانب السياسي والسياسيين صار تاثير في المجتمع صار تاثير في الاطراف صار تاثير في لي جون صار تاثير في الضحايا دونك صعب تقانا انه بوجدود ومن بطن صعب تقانا الشباب زدرن اذعونا بحري شكي يا خويا سليم ما الا ما تجن كان تغنين ما دم كل ما دارت المناسبه خدينا الفخ ما توهو يبيد لهنا يا راه نتبوا يا جي انا راي رايح هو نتبوا الحوض البيض يسرسد لهنا ويثمر لكن هو ماشي تاكي المصالحه سليم تاكي سي تان اسبي كان المصالحه ما سي لي كان اسبي دونك ما فان المصالحه تجمع لي خصها من الهضر المصالحه مع الخصم وكيف مبدا تنميتك وتهم من خويا سليم صح تنميتك يعطيك ساق مثلا كي عبد الله تنمير تم قرات وكذا مغنى ساتي دينا كذا ساتي زي وزاد شكرا تاسيت مثلا هذيك من الساقيك مثلا سقما مارت مغنى ساتي سي فرنسا شكرا تاسيت مثلا محرز بويش وكي ذا مغنى زي زرفان بومدان سيف قايت تسوارك مثلا كريم كبير لان غمز لي ليبرتيسي الجزائر ثمان اخضر كونيت مثلا شكرا تاسيمي تقيم دوك كامل تم زروت دينا وبعد ثلاث ورا هذه لي اول تلي لي اول دوال راي ضراي نون وقيدا انا مكيد ناغا سيدي المغرب بتمزوث وقيدا المغرب بتسنات هذه صاد الشارع وقيدا ولت اللي استعرف ناس قبيلي تلت في كم تم غنوة مسلت بوسكي دينا عطيكم الصحة